Destekler mi? Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Gelê temaşekerdoxê ma, şima xêr ûmê bernameyê ma o Kalareş ser. Înşallah ino bername ma yo misafir xwu reyra tertelê soykırım Xezzî ser qal kên, qisey kên. Ma înşallah sualun xwu misafir xwu ra, mêmanê xwu ra pers kên. Înşallah ma yo program, yo bername rind on şima ver. Hemen ma mêmanê xwu, misafir xwu bid şima şinasnayîş. Mêmanê ma, misafir ma Seyda Mala Sahab Korkut Ata. Seyda, ti xêr ûmê bernameyê ma ser. Xêr mandi bî, bernameyê şima xeyrlî bo. Allah muhafazı bikiro, yar yardımcı şima bo. Ma pêrin înşallah. Amîn. Seyda, şima ra ez ayûn, Xezzet 656 rocî yo tertelo, yo soykırım hayon meydu, pê dest Siyonîston ra û pê dest Amerîka. Yanî hikûmeta Xezze vûna 6000 înso qetil bîyo, lakin verî herb nufus Xezze 2 milyon, gorê ci 2 milyon nîyem ib. Lakin min ke vûn kewt nizdîyê 1 milyon nîyem. Nizdîyê 1 milyon înson werte çûn. Û zaf zaf rojnamê, xezetê vûn, nizdîyê 600 000 înso ya qetil bîyo ya da ha bin enkazûn do. Meseleyê Xezze ser, meseleyê tertelê Xezze ser şima çina vûn, gun ma sinê îbret bigir, ma sinê fehm bikir, wasfê ma yê Muslumanû çina est, çina çin, kerem kir Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tabî mutlaka qelbî ma Xezza ser elemlî û ma dejên. Yanî roja go en herb başli bîyo, en yi bon, yanî tirkî bon soykırım, en qetliam. Yanî tut û cinî û, yanî ayê gu dês yi sîlah nîgen. Ey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, in nîk kişên. Yanî asla en yo nîguret nazar, hema vêr sîlah tado, çito raşt omo o şehîd kerd. Tabî en perra mutlaka qelb ma dejayo. Yanî heta ma qayîlî ku eger birê ma Xezza en mesaj ma bigirî, ma qey yin çim ma hesron rişnên, qey yin adir kot cigêr ma, yanî qelb ma dejen yinî rî. Lakîn het bîn ra zî, yanî de ho bi nizdî serron, di serron ku en qetliam bîyo. Yanî Îsraîl dinya de en şedîd, yanî en edepsiz, adabsiz nî herb id. Bütün dinya de adab binê usul herb est, ama Îsraîl ig ome adab usul yi çinîk. Çitok dest omya we aya kerda, zaten iniz mutlaka ve mutlaka risyayê yena. Allah peynî di yin ken risya, çunkî Allah Quran diz von: "Ve îza cae ve'dul axireti liyesû vucuhekum." Dora peyêna g omî, dewak yi rî şima sîya kirî. Yanî endek rî yin bîyo sîya ku alem kufirî ena laza bîyo hîşar zê alem Îslamî. Çunkî bisilmaney bî tembêl, bisilmaney yanî xîret tedi nîmend, bisilmaney birê xwu rî nîdejê, bisilmanon nîva ku efendim birê ma hê ehne qetlîam de, yanî di serr ya, yanî di serr çi qede in însanon tehemul kerd. Çar heb fîşek zerrê Sûrîye teqê, nîmekê Sûrîyejon rema şi tever. Lakîn o roja heton êr Xezayîjon, reqemok eka binê vêrcon tu va reqemêko ezîm, reqemêko gird bisilmanon telafet do, zîyon do, yanî merdim yin bî vîn, welakîn rî yin id bermi çinîk, beşêr yin akerdo ve ço welat xwu ca nîverdo nîşyo. Ve tabî ma zay bawê ay rojêko pawên o rojo ku Rabbî Îzzet eg în gawirona va şima rî bes, eg în bisilmanon yardim bikiro. Tabî en ri ra zî, yanî Xezza alemî dinya d, sade Îslam alemî d nî, alemî dinya d rî bisilmanon kerd sipî. Vat ez yo xeza wa, ez 700 serr ha bîn tehekumî kafiron da, yanî der dorî me îhata bîyo, nîverdênî ku mesela nî sîlah bîyor ci, nî yo riziq bîyor ci, nî yo yardim bîyor ci, yo destêko quwet bîyor ci. Lakin in 700 serron û xususen in di serrî ku, yanî herbi ku temamen adêr herbî bîyo we û xezayîjon ku en cesaret xo mot ra, tarîx alemî dinya d Adem aleyhîsselam ra bigir hetonî enka en cesaret, en dîrayet, en muhkemî, yanî dinya d nîyomîyawa dayîş. Ve enî sade Îsraîl nîyo, yo di heb Filistînij ome îta medresê ma, me hurdemina ez va. Înî ustadon pîlon ra bî. Mi va eka şima fek vonî ma hay super gücon de herb kên. Vajê ma hay 92 dewleton de herb kên. Çunkî Amerîka 52 dewlet ya. Ewropa 30 nîzo çend dewlet ya. Îngiliz, Misir, Urdun, Emman, Behreyn, Umeraul Ereb, Suudî Erebistan, şima resmen hay bütün dinya d, yanî 92, 93 dewleton şima hay herb kên. 93 dewleton hetonî ena laza herb kerd. Ve Îsraîlî zî hîn zono ki pê sîlah, pê quwet, nî pê Îngiliz, nî pê Amerîka, nî pê Suudî, nî pê Misir, pê îno nîşken Filistîn. Nîşken Hemas, eka new se kerdo, eka new, yanî nîverden yo çeng nonî bêr, va enî new pê ges ver bikişî. Bi hewl û quwet Allah, înşallah ben wesîlî ma zî wirzên we, ma zî hevalon xo rojê ewila hetonî êr ma bi hevalê xo ca nîverdê. Yanî cîgêr ma yinîr veşen, eyak ma dest awmiya ma yinîr kerda, ha ma madî yardim şawit, ha ma tezahurat viraşt, mîtîng viraşt, ha ku ma hikûmet, ek ma çitok ma dest awmiya ma zor dew ci ma va dest berzê Filistîn, ma Filistînij berê xo ca nîverdê. Lakin derd ma awo ku pê ma têna angurî nîben. Allah Celle Celaluhu bisilmanon bînon hevalon ma pawen. Von hela rê pîyer wirzên yo nîwirzên. En sade ve sade. En yo îmtîhanêko Rebbî îzzet qudreto ku rojê ewil qewmî Nuh berd hîlak. Wext qewmî Lut berd hîlak. Qewmî Adî berd hîlak. Qewmî Fîrawnî berd hîlak. Qewmî Şueyb aleyhîsselam berd hîlak. O quwet û kapasîte Allah eynî kapasîte wa. Allah rojê ewil eşken, yanî samîmîyetî Hemasî ku belli bi, quwet û qudret xo ku mot ra, ve uca ra nêremê, hendek şehîd dê, mesela yo de zey Îsmaîl Henîye, 56 heb şehîd dên, ama to onîyen rî ra hema beşaşet rî yi bi. To onîyen kalon yi ra kal yi piştêv. To omenî mukemmel înson, cesur, to zonênî ku şêr o yanî. Şêrî meydon yo to vatên. O zaman belli bibi ku Allahê het in Hemas samîmî ve îstîqrarlî ve sabirlî. Zaten Allah Kur'an de von, "În tettekû ve tesbirû fe innallâhe muhînu keydil kafirîn." Eger şima Allahî ra bitirs, şima sabir bikir. Allah hîlê kafiron yox ken. Ve heqîqeten hîlog êr gawir hê ken, yo hîlê yin di Îslam alemî di, yanî nî de nîpîrşen. Sade ve sade se ken Xeza telafet virazên. Tabî ay şin cennet mutlaka, lakin telafet virazên. Yoksa en zulmuk yi enka ay ken, dünya tek înson belkî ay kafirî ku ka yini di yardım ken, ey kafirî von Îsraîl ciliz, Îsraîl ho guro pîs ken, ho guro xirab keno, yanî yi rezîl bî tabî alemî dünya. Ey ra gelê Muhammed bira, eka sebebuk Rabbî îzzet zon Hemas samîmî û doğrî veja, gerek ku Allah cir hîn yardım biwaz. Lakin Allah Celle Celaluhu bawê ma zî verden. Binê ca pê Xeza ma zî îmtîhon ken. Alem dünya zî îmtîhon ken. Ay cubeyîn gird, ay genîş yê derg, ay sarik, hay sare ra. Yanî lîbas yin zey lîbas pêxemberon o. Lakin Ey Pêxember aleyhissalatu vesselam vat, vat, mu'min birê mu'min o. Mu'min zulm mu'min nîken ve yi teslîm gawir iz nîken, duşmen iz nîken. Ama asla ayno in muamele nîkerd. Ayno ço nêwirişt pay. Êr anî, Ebu Ubeyde von, rojê qîyamet ma gironê yin gên. El heq ay însanon xîret nîkerd. Ay însanon ko yanî of nîvat. Ay însanon rojêk yo medya nîyome, yo yardim nîkerd. Ay însan eka ay vun ma sekin, ay vun ma hay şeref xwu pawên. Yanî yê bêrî Xeza di wirz we, Xeza di hereket bikir, fedakarî bikir, belkî rojêk yo tokat buer, belkî Îsraîl yin bitersin. Çunkî Îsraîl yo ri yin ser kir, ez vana ke belkî yi pêr tedir xwu ra şêr ters ver. Ay enka ay şeref xwu dima gerên. Ay gereka en şeref ca nîver, şeref o cê Allay do. Înne ekremekum indallahi etqakum. Ey go Allay ra tersên, benê vêr juz min nîva Allah von. Eger şima Allay ra biters, eger şima sabir bikir, ez hîlê kafiron qedînena. Allahu Teala hîlê yin qedîno, Allah yo mudiz ho ma pawen. Yanî înne rabbeke lebil mirsad. Rabbî tu ya Muhammed ho înson nezaret ken, yanî acaba înson tutum yi çi qedo? Yo bisilmonî fînen teng, tenga gird. Acaba bisilmonê bîn cad vazên yardimîye yi çi qedo? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vat, Fîr'ewne exîke. Vat, vaz yardim birê xud, zalimen ew mezlumen. Zalim ib veya mezlum ib. Ama êr zulmik Filistînî bîyo, tarîx dinya çoyî nîbîyo. O însonik binê zerrecek ena yo îmon qiçalek yid bib. O înson gereka êr ke xud ro nêniş. Mutlaka her kes gereka pay ra bi. Fakat maalesef ke xud niş ro, of nêva, yo roj yanî yin nî Îsraîl ketal, nî Amerîka ketal, nî Îngiliz ketal, nî Misir ketal, nî Suud ketal, hasilî kelom ke xud niş ro ve gawirî duşmîş ben von. Zaten inîk binê duyarlî, inîk hey xebitên taykê ke. Ma inûna nîtersên. Fakat emîn bi Allay ra bisilmanê pêr biwiriştên. Mi nîva, yanî tîkenîk sifet yin, sifet pêxemberon û lîbas yin, lakin qelb degişik ay ma di biwiriştê we Îsraîl in gurê nîkerdê. Belê. Seyda, tu binê behs ke, lakin ez qayîl binêna ma behs bikir. Belkî serun şima dî, memleket ma vercû vun xelay bî, însonu vêşunu ver merdin. Labelê inke xelaya êr Gazze, yanî nêbeyê ra nîya, Siyonîstu pêr tewrê Gazze etrafê girot, nêverdun yo zat şur mun Gazze û lîr kicêk sabî ha Gazze veyşunê verd merên. Sağlık Bakanlığı Gazze ew beyanato êr da va heta inke 80 tene lîr, yanî ayo ki tespît kerd, 80 tene lîr veyşunê ver merd. Ina qarşî inî lîrû, inî sabîyû, tabî inî sadece lîr, qic, sabî. Inîna pê dari çin. 140 hinzar ra zîyed darbicê est Gazze. O hêne ayêk nêweşî ver bî. Gazze verîye jî, yanî silometî nîyê, nizdîye 20 serrî ha abluqa ambargo munda. Qarşî înê halk Gazze, şar Gazze ser, Muslumanetîye ma, hukmatun ma ver, wasfê ma çina wo, ma gun çi bikir, çi mekir, yanî ma vun ma ruş, ma duayê bikir de, gun ma yinir duayê bikir, nu yin ma duayê bikir, ma gun se bikir, se mekir seyda. Muhammed bira, eka enî bisilmaney ke xo duyarsız niş ro la hukmaton zî ba zarar nîken. Hukmat bağlı seçimonê, reyonê. Wellahî lazim bisilmaney hele xususen en qisim ulema, şêxon, meşayixon, teymîn beba Allay ra en pêr têdir îtîfaqen wirz we meydonon kir. Wirz we hukmat, venda hukmat bid. Vajî en berê ma yê hay ges ver mirên. Yanî hetonê ka pê sîlahon kişt, yanî zek ti von sîlah yin hîn bî tayî, new hîn von ma ges ver bikiş. De emîn bib Allay ra ulema kesim, mesayix, meşayix, en qisim, enî biwiriştên meydon, enî meydon kotên, hukmatona bivatên, yanî enî bisilmoney gawirîv bîle ha, ka gawirîv îmon çinîb. Wextak vaj cêkir hay xela di mirên, gereka bütün însan seferber bi. Wextak ku enî sivîl toplum, yanî enî ku xwe ehlî, yanî weharî dîn zon, zek dîn ho tekelê ma tikên do, lakîn ma o dîn sade ve sade hetonî ka ma werd, ma pê asayê ay dînî ra ma bî wê, ma bî gird, bî temam, lakîn ma dîn xwu rê xebitno. Esasen ma gereka en dînî rê bixebitên. En ulemê ma, enî meşayix ma, pêr têdir wirz we meydono. Sivîl toplum. Yanî înî ku ka mesela epey söz yên mun, îtîbar yên, söz yên mun însonî de est. Wexta ku înî pêr têdir vejên meydon, ez texmîn kena ku hukmaton de zî etkeyîn virazên. Ve özellikle xususen yanî hukmat ma, belkî hukmet wazeniz yanî xelq yi zaf zor bibîye, xelq wextek zor bibîye û mecbur mudaxile bikiro. Ena dinya wa kika benê wî zo mulaheze ken, vono ku wa dinya mi rê duşmen nêb. O zaman reîs Tirkîye ez, eg in lîderon dinya ra vaj, qusur mewnên, mîletê mi pêr wirişta pay, mîletê mi ro nênişta, yî wirişt pay, heyat mi zî kon tehlîke. Ez wa kona seçim şo rey mi nêdon. Ez wa kona yanî. Ez rîyaset ra kona. Ey ra mecbur e dest erzenan gore. Temîn bib Allay ra. Ena mîlet pêr têdir biwiriştên ve gereka wirz we êrîn. Roj yê wo hîn. Şayet û wî nêwirz we. Yig yo ceza buerî, yig yo ceza buerî. Yanî Ebu Ubeyde von qeyomet ez yaxê şima gena. Ama dinya diz ye xezîlî vîn, Allah von la lehum xizyun fil hayati dunya. Von heyatî dinya diz yenî ri xizlonî esta. Yig perîşonî b, yig mexdurî b, yig poşmanî b, ama îş îşa vej. Ve emîn bib, ena lazab Îslam alemî wirz we, bis alim, şêx, sivîl toplum, Xeza xelisnên yanî. A Xeza xelisyena. Şayet ku ez yonê çîw bîn vaj, fiqhî olarak, şayet ku ma nîş bixelis, o Rabbî îzzetîk vajo ku, gelê xulon mi, anî mi di yo prensîp est, Allah het, vat welîllahî aqibetul umur. Pênê guro ayê min o. Anî we men nesru illa min indillah. Nusret ancax Allay ra yen. Şima wasfê xu kerd, gurey şima qeydiyo, hîn lomê mi şima ra çin, ina saet ra pê yardim eşawena. Ya dewlet kon çi, ya dewlet kon reyî en gure çözmüş ken, dewletîk nîwirişt. Îslam alemî guriş wasfê xu kerd. Özellikle înî ku vernî de, înî ku vernî nimaj ken, înî ku kurson di wazon don, înî ku mesela sivîl toplum epey înson derdor yin est. În wata gurz we en gurê xu bikirî, o Rabbî îzzetîk vajo, vajo mi şima deneme kerd, şima denemê xu ard ca, ena saeta pey welîllahî aqibetul umur von la, yanî eka hîn yardim eşawena. We men nesru illa min indillah. Nusret cê mi ra yeno û Xeza pê bixelis yanî. Yanî en tay, Muhammed bira, yanî en tay ma ana bên rehet. Ma ka çîk nîkir, wijdonî ma geno ku birê ma uca ges ver bimir, ma ta ki xu lingon xu rakir, mişil mişil non buer. Anî bon sahabî Pêxember aleyhissalatu vesselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o Tebuk, ay uca ked nuş ro di cinî yi baxçey xu nuş ro, vat wellay ez binê keyf bikirî, ling xu ked ra akil yomo sare. Vat wellahî Muhammed bêr a tîj ra nîşin tey ta ki xu ro nînişên. Nîtekim pêra kot aleyhissalatu vesselam dima, ya hay reyê Tebukî ra, onîyo yo dumon vejo, yin vat yo ho yen, aleyhissalatu vesselam vun kun Eba Xeyseme. Wa an Eba Xeyseme yen wu. Yanî wa biyerên Eba Xeyseme bên. Yo çend roj şima nîş ru biyerê poşmoni bên. Qey xatirê Allah siwa dorê şima yena. Billahîl kerîmîn Îsraîl cey xu nêvindeno. Êr dinya di yo însonê kok aqilsiz, mantiksiz, biyedej û biyelem zê Îsraîl çinî. Yanî Îsraîl siwa dorun şima. Ti ka vonî ku ez ha ke xu nişena ru, Îsraîl siwa ra nîbêr dinya di ben egemen, qenî wa sicîl mi cey yin nêxerib. Fakat sicîl tu xeripên. Wellahî o ki ti heton tu îmon ard wehdonîyet Allay, heton ti bağlî bî şima ca nîverdên. Ey ra Homa Teala inî ayetî diz von, heton von ya asla ve asla şima heton tabi din yi nîv yi şima ca nîverdên. Soba dor yena şima z. Biyerê êr dor şima nîyom ya wa. Biyerê kon yo 70, 80 serra hay mucadele don. Hela di serrî hay o bin ay zulm, ay zulumatî de biyerên ma şerîf in merdimonî teşekkur bikir. Biyerê ma wirz we yo meydon gird ma vajî ko dinya di qehreman ma Hemas. Biyerê wa conî ma qirbon yiv. Ma şin ma xwu ken qirbon heta ez qayîl bîya. Vatên rojêk bisilmanê bên duyarlî, yo 2 milyon bisilmanê şên vêr xet. Von wellay ti başkan, cumhurbaşkanî, tu en gure nîkerd. Ma verre ma xwu şin ken, ma rê acemîş meb. Ma rê medeş. Ti cad ma ca verd, ma şin ca ma xwu ken qirbon. O roj Îsraîl teslîm bîn, bîn kutik yanî ha. Fakat maalesef ena ke xwu di ruş. Esla hele hele tikin xwu dejno. Allah zon Rehber TV û hevalon yin. O roja heton êr, yanî di serrî ya ke xwu dorî durist ra nîkot. Ma şon kon ra heta ser soyê mefkorê ma Îsraîl. Ma ser soyê kon ra mefkorê ma Îsraîl Xeza wa. Lakin tikin xwu nêdejno. Wa xwu bidejnî, herom rakotişi. Êr wellahî Îslamî olarak en cîhad û yanî 20 cad mi waz do mi vat. Gelê bisilmano Allah Kur'an id von, "Ve cahidu bi emwalikum ve enfusikum." Uca heval ma hê bi conî xwu bi cîhad kên. Şima îta di malî xwu bidên. Şima yi siwa di qîyomet id bên zîcîye. Ti şin kiştê Hemas id, qîyomet id şin, kursî Hemas id nişên ro. Çunkî Hemasij von, ya Rebbî, mi con xwu da, enî mal xwu da. Mi con xwu da, en ome meydon, en mîtîng kerd, en basın id, yanî gazetecîyon xeber dê, en û şew roj ma mudafaa kerd. Qenî hiç olmasa ma pîya bisiwa qîyomet id. Lakin con tu nêdeş, tu perê kuriş xwu xerc nîkir, ti ke xwu ruş, ti hesab bikir. Enê wa hol bizin, ço çoy nîxapinen. Hela ma kum bixapîn. Anî Allah vun, "Yuxadi'ûne Allahe vellezîne amenû ve ma yexde'ûne illa enfusehum." Yanî guya kek Allah û mumînon xapînên, ama hed zat xwu xwu xapînên. Yanî wa nêxapîn şima ke xwu ro nênişên, o şima siwa Allah ra xelasî. O Ebu Ubeyde şima dawa nêkir şima nîxelisîyên. Ey ra wirze we, êr cîhad farz, yanî quwet Hemas nîgen, ma sî pêrin ser farzul eyn ma wirz we pay, çunkî dinya pêr ha uca. Bütün Erebon hay uca, bütün Avrupa ha uca, bütün Amerika ha uca, İngiliz ha uca, bütün yê uca. Şima ez bêrê ma şi cê biron xwu, quwet o zaman kon ay ma, nusret yen cê ma, lakin rî ro niştî şima ra, şima ke xwu niş ro, o sebebi ra wa êr Xeza ezab nêonc yanî. Ay Xeza Allahuma ho bawê ma verden. Allah aşkına, qey Allahî, qey xatirê Allahî bêrê wirzê pay, ay birê ma wa rî ma ra hîn êzad nîbîn. Ma çi nîvên se? Birê ma, bira Muhammed, ma çi nîvê ke Allah yardım şawitib Xezar. Lakin Allah yo miqdar bawê ma pawen. Yanî yenî zi gono zek tu nîva êr çiqas tut ges ver merd. Qey xatirê Allahî, şima yên ser sifrê xwu ra nişên ro çi qede bên merd. Von, Abdurrahman benî Awf, eşere mubeşşere bi. Anî bad sahabîyon yo midi mend. Von rojêk sifrê xwu no ro, sifrê yi zaf weş ib. Von keyfî tede omo ku buer. Von dest xwu sifrê xwu ra ont. Von vat, wellahî tu nîwerd. Ti nî hendê Ebu Bekirî holî bi. Ti nî hendê Umerî holî bi. Ti nî hendê Usman, Elî û Ebu Zerî û Zeyd holî bi. Yin pêrin en reyî con xwu da ti sifrî ser nişên ro. O, wellahî ser soy wata yi sifrî ser nişên ro. Wellahî wata gir huyên. Wata ku yi qehqehe oncên. Ti von boyê îlimîn merdîmen yena. Boyê selahetîn merdîmen yena. Ena kanîyawa ma kên. Ma poşmon bên sora nîbîr. Ma axîret id mutlaka poşmon bên. Allah yin vera ma ena dinya di ezab don ma ken xizî. Belê, Seyda, tu ra z ayum, inke ina yo mode vico, her kesa hay kun. Yanî alim hay kên, reîs cumhur hay kên, tu va STK pêr hay kên, vun, her kes vên de yo tenin dun, huma, yanî Gazze, ma vun 22 aş. Belkî yen şima vîr, Ser roj vîyerti bi Gazze ser, Gazzeyincûn ra va ina soykırım id, ina tertelet ser roj vîyert, ino ser roj sinye vîyert. Vatin ula ino ser roj ma het sek se esir vîyert. Ew ser roj. Hîna bi 600 roj û hîne 56 roj emê ser. Ke ma pîyera hay kên zêda, pîyer ma Muslumun, ma însun, wasfê ma est. Labelê en zê wasfê iz, inke yo ca umera xelet bikirse, ra ra vicirse, en zêd wasfe kun alimu. Alim gun ay ulema, ay umera, ay yönetici, ay reisu, ay başun dewletu gun biyar rar. Inke tam îtad wasfê alimu tam çinaw, gun alim qarşî nê tertelê soykırım Gazze se bikir, kerem kir seyda. Eka bira Muhammed, alim ewwela hukim Allahu Teala çito derheq en gurîd, gereka alim teker teker yen cayir cayir. Enka hanî zê vêrnîyo ti şîr yo caw qijid weaz bid, yo çend tenonî weaz bidî. Medya de alim gereka ino hin xeber bid. O çiko farz, farziyet yi vaj, ucubiyet yi vaj, mecburiyet yi vaj, yanî ve aqubet yi vaj, aqubet emir yi vaj, vaj. Yanî ku ma farzul eyn ma êr gereka bütün vatandaş, bütün millet gereka wirz we, yanî heta alim ehna yo fetwa bidî ku vaj êr roj, êr roj zerrê Tirkîye de ey îmon ard wehdoniyet Allê, o wa îş karê xwu nîşir. O wa îcraat id bulunmuş bib. Wa bir îcraat id wa hukûmetî zî zor bikiro. Wa hukûmet en guretê bikir ka pê qal gurî nîbîyo. Hetonî ka en qalî zaf, yanî reîs ma kir. Belkî zerreyî zaf dejawa. Yanî qenaet ma en o. Lakin hetonî ku ti meydon id çinî, ti qal têna bi gurê pê qalon nîbên. Lakin înanç millet, ulema dir iz est. In ulema kesim, mi nîva meşayîx iz ez yenan. In wexta ku wirz we fetwa bid, vajî ku in herb farz ma pîyerin ser. Ma gereka îş kar xwu ca verd. Heta o kede bikirî ku, yanî zaf muhtemelêka zaf weş a yanî, yanî kuna merdim sari ku gereka ena bikirî, gerek vaj pîyer reyî kunî. Pîyer her kes bacar xwu ra wirz we, verê xwu bid Xeza. Hetonî kom cag resa ci. Yanî wexta ku ehna yo ulema ehna yo fetwa da. Yanî yo karşî nîvejya a fetwa nîxeripna. Alimon fetwa da ay bîn nîva wele ma mecbur nî şi. Ey of a felaket xwu ser nîard. Wexta ku ulemey ehna yo fetwa da. Ena millet wexta kot reye, emîn bibe Allay ra hukûmetî zî mecbur. Met binê vercû zî nîva. Yanî hukûmet hesab xwu siwê ken. Yanî ez êr en gurid çinî be sowa çi kide cewabên gurî dona. Ez sowa çi kide seçim id reyon dona arî. Veya kut, yanî ena millet çi kide ez kena ezîz. Ya ona milleta Îslam ama îta %99 Türkiye, yanî ser 99 qaşuna ma îta Îslam. Birê ma zek tu nîva hetonî ka pey gulon endek tut yin kişt. Endek nüfus yin ard war. Ay bînî zay xelat mirên. Yardım on uca, mexsus on uca, Misir Efendî on uca, on izdê yardımî millet kişena, wu uca silah non tutono, cinona ayno kişen. Per yo ra nîverdên bir, per yon ez uca kên dom. Kerda dom, lakin Allah Kur'an id von: "Ve mekeru ve mekerallah, vallahu hayrul makirin." Yen uca dom nawa ru, uca vernê kişên, domê Allah esta, înşallah yikun de, lakin gereka êr barê ma mon în gurîd bib. Eger barê ulemon mon în gurîd çinî bise, yazux o. Zaf yazux, yanî ulema kom o? Ulema waris Muhammed aleyhissalatu vesselam. Pêxember aleyhissalatu vesselam pîrîn kafir nîdên. Yanî deger kafir nîdên. Bisilmanon beron xwu rî wiharî kerdên. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tim tim herbon dib. Yanî hem wehy ci rê omên, hem tedrîsat kerdên, ders dên, feqî kerdên wê. Uca ra pê zî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yo herbi tepya nîmen. Ca bîlaxire sahabî zî Ebu Bekir herbon dib, Umer herbon dib, Elî herbon dib, Usman herbon dib, ulemê ma herbon dib, în pêrî herbon dib. Heta von mêrik alim ib. Hîrê lajî, von lajon weriz we şêr hec, von babî 90 serr ib, von vat ez yena. Von vat Allahu Teala vat: "Înfiru xifafen ve siqalen." yanî şiyerên, vazdên, nefir bikin şerê karşı kafir, şima îxtiyarî bi sarey şima zî bilerzo şima şêr. Ê ma weş û harî, tertemiz. Ma di ina lehza yo fetwêka sehîha ku gorey şerîetî ra, Qur'anî ra, hedîsî ra, heyatî pêxemberî ra, yanî ma wextek bonce ma mecbur gerek vaj, herb êr Îslam alemî di, karşı Îsraîlî di herb şert, o bawerîyê bisilmano Allay ra bib, o Hemasika çinî b, a Xeza çinî b, o Yahudî ku Allay vat, "Înne eşedden nasi edaweten lillezîne amenul Yahude wellezîne eşrekû." Vat mu'mînûnî rî en duşmen û şedîd Yahudî û Mossad, vat, çî ra ta Abdulhamîdî ra hetonî enka teşkîlat no rua, örgüt ney rua, dewlet guret bin dest xwe, en pêr Yahudîyon kerd. Yahudî sar hetonî en memleketi di bi. En kanser ho en memleketi do. Çi wexta ku Yahudî en memleketi ra vet, kanser en memleketi ra vejîyen. Ey ra ez vana, wa ulema venda millet bid. Her ulema, bütün kesimo, yo cemaet tena nîye, kesim yo partî tena nîye, bütün sivil toplumu, pîya bi ulemon xwu ra, pîya bi meşayixon xwu ra, komik heton êr niş ru, wa estexfirullah vaj, tobi vaj, vaj mi xeta kerda, ya Rabbî ez werişta we ti bin, aya bin silî kir biş. Wig wirz we Rabbî alem a verîn şuen. A verîn şuyena we ulemê pêr têdir vaj, ma wirz we, ma meydon kir, zek ma nîvan gure pê xeberon nîben. Her kes xeber dê. Yanî bêx pên xeberon gure nîben. Ulemê ku fetwa da millet kot reyî, we millet wata kot reyî, yanî eka zerrê Tirkîye ti vajî seyr 70, 80 Îsraîlî meraq, Xeza rî meraqlî. Îsraîlî duşmen. Ulemê kesim xeber da seyr 20 wirz we tever, vaj ma şin, yanî %20 ma vaj Tirkî, seyr 20 şêrî, ez qenaet kena, yanî hem îdarecî dewleto mutlaka dest erjên ci. Ti dîqet kenî ku Ewropa, zaf dewleton Ewropa tê genc bisilmaney wirişt we, hukmat yen xatir ayno benê cazon. Söz ayno benê cazon. Yanî tabî şeyton ama guya vatê ayno ken. Wata ma îta ena kolge Îslamî di ma wirz we, ma hereket bikire, ez vana ke yanî Xeza zî xelisyena, Xela zî xelisyena, kiştiş zî xelisyen, en guro gird awo ku Îsraîlî ra ma xelisyen. Belê. Seyda, şima rê zî malum, ino wext id, yanî ino 20 aşm id, hîrê tenê gemî behr ra, denîz ser ra va ma, a abluqa Gazî ser ra, ma ser denîz ra ina abluqa bişikin û ay muslumun birayê ma, ma hîç çî nêbse, ma binê yew zad, binê awk bêr. Labelê înê hîrê di tenê gemî Siyonîst Îsraîl yew tena hedef giro, nêverda şora. Ay bînîz hunc nêverda şora û ayik mun ay gemîyon di ay iz pêr kerd esîr we dima serbest veraday. Pekî Seyda, yanî inke ma wina vûn, ki 10 ser pê, 20 ser pê, siba lîr ma, torn ma, ma ra vacik, ya şima verd ona yo tertele, ona yo wehşet, ona yo qetlîyom bîn, şima qarşî nay se kerdîn? Eceba cewab ma çi ben? Hêne pêxember ma aleyhissalatu vesselam, binê tu behs kir, lakin ma gun binê na zaf behs bikir. Ey mun ma bibîn, o Xezze bin hal bibîn, pêxember ma eceba se kerdîn, o çi nêmot ma, ma qey rarî ra nişun? Belê. Yanî ka, Muhammed bira, wexta ku ay gemî kişî, yanî Misirijon zey Îsraîl o muamele kerd, çi qedo ku Îsraîl kerd, Misirijon iz kerd. Heta Sedo Mela Abdulqudus uca va guret gözaltı, mir, sarê mi resa ezmon, mi va elhamdulillah, ma hay mon in gurî de. Faruk Dinç, wexta ku sarê yi şikit, emîn bibi Allay ra û endêk muferrehî ez gureta. Yanî çunkî gereka ma uca hepsi kur, ma uca di gerek sarê ma bişik. En reyra, çunkî zek tu nîvan ka soran biyer, ma karşî nesla gu ma ra dim yena, qarşî ena nesli di ma sora bîn bên risya. Esasen binê verco ma ayet kerîme wenda vernîd. Yanî Allah von fe îza cae we'dul axireti liyesû wucûhekum. Von de von ê Benî Îsraîlo, dora peyîni gomî ku yi dawak rî şima sîya kirî. Ma ka beklemîş kên ma von rî Yahudîyon ben sîya. Lakin ma riniş rî ma ben sîya. Çunkî wellahî aleyhîssalatu vesselam êrî tabên. Muhammed bira. Êr Muhammed aleyhîssalatu vesselam tabê sade Xeza nîye. Ay Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mîletak nişt rua, xwu alim hesibna, xwu şêx hesibna, xwu ewlîya hesibna. Ey nişt rua aleyhîssalatu vesselam mutlaka ayet nazil bîn, ega Allah Celle Celaluhu aynuna behs bikir. Yanî ega yin rezîl bikir, yi risya bi. Yanî esasen ma gereka Îsraîl risya kir, lakin ina meselat ma wesfê xwu nêkir, ma bên risya. Mutlaka gereka aleyhîssalatu vesselam weş bên, nî wir nî yo hevalî ye. Ti vajî ki kê xwu ro nîniştên Îsraîl in gure nêkerdên. Yanî en bêîmkon nîyo. Endêk wa bütün alem Îslamî bizon, 20 aşma en newayî di dewlet me hela bîn va la hay don Xezar, nişkê Xezar. Zaf quwetlî nî, zaf zayîf yanî ha. Emîn bi mêrik Filistînî jî ta va, ser soy wexta ku ma da hotî aşmê cotkaron va wexta ku ma da piru, hot, 7 Ekim ma vaj. Va o roj yo dewlet va dest bieştê va ma nimaj nîme roj va ma çîl kerdên. Qudusî Şerîf id kerdên. Yanî êr Îsraîl quwetlî nîyo, wellahî zayîf o, bütün dünya zayîf a. Yanî risyayî yînî rî hetonî ka pê sîlah onên nîşkên pê new riskên birnên von ma xelat kişên. Allah yê çare vînen. Belkî Rabbî Îzzet vat vin wa sîlah dene, ay tecrübe ay vej, wa tecrübe enê xelas vej, uca ra pê tu dî Homa Teala reyî vet. Lakin gereka sualê ma mon enîd bib. Enî nonî sualê ma bib, çinî bise, ma sual huzurî Allahî, ma sual çi rişincê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ma çi rişincê Hemzî, ma çi rişincê Umar, cê Yasîr, cê Sumeyye, wellahî ma bên risya, çunkî ayno con xwu da. Yanî yin mesela kalima di tîr omya wa, gena wa mon çimon yo sehabîr, von huyo, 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 von dest xwu no ser, von vat fuztu we rebbel Ke'betî. Ez qesem bikir Rebbî Ke'bî mi xelisna. Yanî ez şa cennet yanî. Ma zî gereka cennet Allay ra biwaz. Wellahî cennet biercon Allah nêdon. Allah Qur'anî Kerîm id von se von, ay von niş ru, von redu bi en yekunu me'el xewalifî. Yanî ay cinî û tutîk pê nişên ru la. Von yiz pê keyf yin omo ke cê aynon mên. Von fetubi'a ala kulubihim, qelb yin muer biyo yanî. Allah ni qelbon akir, qelb muer biyayê. Yo ayet bînî dî zî zê in ayet. Von wexta ku şima yin id nişî, şima beron xud mucadele nîda, feq'udu me'el qaidîn. Ayg niş rua, ay tembelî, xerabî, pîsî, pintî ku nişên ro şê tor yina runişên. Yanî en o dönemid ay guyak bisilmonê minafiqî ayno in muamele kerdên. Lakin mubareko, ma şima ra nîvun minafiq ama ma vun şima çira tersonêk, şima çira bîya Allay ra ber yo de bîna tersên. Allah vun fexşewnî we la texşewin nas. Mera bitersên, însan ya metersên. Xendeqi bütün dünya omî, muşrik omê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ser, pêr pîya Medîna bî, yo Medîna bî. Mon yin minafiq bî, dedîkodîcî bî. Yin va se, fekalu hasbunallah ve ni'mel vekîl, va bes ma Allah. Wurzên pay, wurzên ma mon in gurîd wa dês ma iz bib, pê fek, pê kueşew û sokak id xeberdayîş en gure safî nîben. En gure gereka înfîal ib, gereka ma fîalen hereket bikir, ma mon in gurîd ib, ma farzîyet bîya ca. Yanî xeberdayîş ana ku şin herb ti pêd vindir xeber bi ti mucahîd nîhesibîyên. Ti gereka mon di, binê vêrcod mi nîva, mi yo çend cêd waz de mi va, şima peron xu bide ya uca cihad ken, ya kanî şima o zaman perêko hol bişawitên, zamanok ma rehet resnên ci. Yanî eka şima xu gereka qirbon kirî. Şima gereka non nîwirî. Gereka ulema fetwa bid. Vaj endek non borê ges ver memirên. Vaj şêrên Xeza. Ê de bira keyf gerên çi? Gerên seyahet. Zaf iz aşiq Beytullay nî. Heton şahê umron de. Yi şên umre kên. Evet, ma Beyt Allahu Teala, ma xwu kên qirbon Beyt Allahê. Lakin ena lehza, lehzê ay gurî nîyawa. Yi peron xwu bên uca Suud, Suud ay peron de, anî Trump ya ruşi gurêt şi. Yanî ay eynî sankî yo mesaj da hecîyon. Va ey umrecî, şima omem ez meme perê gurêt şina. Ez gulon şawena, ez pê şawena Filistîn, pê peron şima ez Filistînco kişena. Dona Îsraîl û Filistînco kişen. Yanî în guron tedbîr, în guron sarra Tirk von A'dan Z'ye kadar. Gereka în guron incelemiş bikir. Komak raşta ayê bikir. Komak zaf elzema ayê bikir. Komak zaf înson gerekli û muhtaca gereka enka ayê bikir. Ay guron bînon capê bilaxire. Her ma keriya ma ay guron bînon ken yanî. Ay ra gereka, belê. Seyda, tabî, 20 aşm vêrt, acaba yanî vîr ma, kum akrabay ma, munînî tertelîd, munînî soykırımid, munînî wahşetid bibîn, acaba ma hunc ona muamele kerdîn? Herhalde ma, yanî Müslümonu, yanî ma tam çî nêkên. Yanî hanî sek ma bin, ma aw çîk muamele nêkên. Onun înşallah yanî yo zaaf nîyo. O hene Seyda sankî Allahu Teala, yanî Allahu Teala Gazze ser ma îmtihan kön, ma za pawên ma vun, Allah vên se kön. Yanî haşa ma sa Allah îmtihan kên. Una yo, una yo, hafif çî yo durum iz est. Seyda kerem kir. Evet, enka evvela, yanî tut ma uca vên nîye, 4 kuriş perê ma yo cad bişîn ma tifing guretê kotê reyê. Belê. Ma dinya kaldên. Esasen elometê în ena wa ku ma deger û qîmet û ho dîn Allahu Tealê do, Îslamîyet do, ho wehdonîyet Allay do, rîsalet Resulullay do, şerîetê xerra do, ma deger û qîmet enî fom nîkerd. Ma nêzono, ma nêzono en, esasen namusê ekber enka eno. Lakin ma 4 kuriş perê ma uca şêrê ma dinya kaldên. Zek tu nîva, ey tut yin tut ma yê, namus yin namus ma wo, birê ma yê. Ti çendêk ay ra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem von, ti aya ku birê xwu rî wazên, ti birê xwu rî zî nîwaz, ti wiharî îmon nîbên yanî ha. Îmon zî bîyo zeîf e, wa înson hîşar bo, ayrîyeten, yanî zek tu nîva ma Allah îmtîhon nîkire, ma eka ay pawên ma vun Allah çi wext se ken. Bêrên ma in guri bikir, wellahî ma nêkir. Ma in guri nêkir. Ma kê xwu di runiş. Xeza zefer qezenc bikir. Îsraîl mehw bikir. Allah Celle Celaluhu înşallah ken nesîbo ma biyar werîye. Lakin ma rî çi? Ma rî çi? Ma uca ra yo bar nîgureta. Eger ma deftêr xwu akir, deftêr axîret akir, anî von ma yo soz gird est von, "Hasibu qeble en tuhasebu, wezinu qeble en tuzenu." Hesab hema nîyome meydon, ay hesab xwu êr bikir. Ti hema meydon eresatî nîye terazî nîkot, êr xwu bisenc. Ma êr xwu bisenc. Ma vajuk ma se kerd. Ma êr hesab xwu bin. Ma vaj ma se kerd. Êr şert. Yanî wexta ku bisilmanê en gure bikirî, bisilmanê siwa nêdejên. Homa nîk, Allah nîk, Allah o roj ma nîmoj. Xeza siwa biqeydû zî bisilmanê bon ayak ma dest awmî, aya ma kerd. Ma gurê xwu, wezîfê xwu kerd. Wezîfê xwu bi heqî ma kerd. Ma mucadelê xwu da. Ulema kesîmiz, ma sivîlî zî, ma xelq zî ard xeleyon, ma kotî meydono, ma kotî reyî, ma va ma şin Xeza, ma gurê xwu kerd. Allahu Teala teqdîr aya Allah wo. Benê vêr cuz ma ayet nîwen. Allah ayet kerîme de, yanî, Ali İmran, Surey Nîsa de en qonîyon zaf on zon. Anî von, von şima ena, ena, ena bikir, ondan sonra von, "Ve men nesru illa min indillah." Renê peynî nusret ay şimo. Peyxamber aleyhissalatu vesselam, yanî quwet xwu xerc kerd, tu xwu rê dîqet kenî ku aleyhissalatu vesselam Allah Quran de von, "Ve e'iddu lehum mesteta'tum." Quero ku quwet şima esto, ay quwet xud gawirîr, duşmenîr hazırlığı bibînên. Aleyhissalatu vesselam Bedr id quwet yi a lehza yo çeng her bigir, qum bigir, ber çim kafiro. Ama Homa Teala aya bile Resulê nîda. Evet, va tu quwet xu xerc kerd, lakin zafer ay min o. Ve ma remeyte iz remeyte. Tu wexta ku her eşt, tu nîeşt, meeşt. Velakinnallahe rema. Wa reyn berê ma biyêrî ma her yo çeng her berz. Ma zey comêrdo ma vaj yo çengê ma yo tu berz, yo tu bikir. Pêr têdir ama pê yo gutên di tenon gure nîben. Wa biyêr ma gurê xu bikir. O Rabbî îzzetî ku a herrê ma ber çimun gawirî kir. Yin res înşallah. Seyda, yo heta ona her kes ha pawê yew tenîn o. Yo, her kes pawin yew tene yo ning berz o, wera pey maz berz. Ino ez aslında yo xeflet nîyo. O hene Seyda, yanî ka wext ma za çimin ez za qey no wext şima bigir Seyda. Belê. Enke 22 ser verî, şehîd Şêx Ehmed Yasîn, ew wext iz, hunc Filîstîn, hunc Xezze, hunc Beytul Maqdis, Qudus, Mescid-i Aqsa bîyewarî bi, ew wext iz va ez ummet gerrê ken pêxember, gerrê ken Allahî va. Va şima nizdî ra merdun ma veynên, ma ona qefle qefle merên, şima nê veynên, şima nê temaşe kên. O reşta, yanî, ê Xezze însu ha qefle qefle merên pê dest siyonistun ra, Amerîkayî ra qetil bên. Her roc nizdîyê 100 tene Filîstînî şehîd bin. O êris Ebu Ubeyde, yanî, yew abluqa bi, yew ambargo bi nizdîyê 20 ser, yê min an abluqa, a ambargo, pêr îmkûnên xwu a ca va Mescid-i Aqsa, eger ki siyonist rejîm yew mudahale bikira se, ma her çî yew teref verdun, ma qarşî Mescid-i Aqsa rakuyn ra û aşma citêr id, yanî Ekim id hereket ke nizdîyê di ser verî. Înke nizdîyê di ser iz vatîn, ummet ra, dewletun ummet ra, hukmatun ummet ra ma eskeru nêwazên, ma teyaru, topu, tifingu nêwazên. Ma çina wazên, ma vunêk, ma ha xu ra cephe di, ma ha xu ra herb kên. Ma çina wazên, ma vunêk, inê lîr ma, qic ma, cinî ma ha vêşunê ver merên, yo tasay awk, yo heb zad berşaw, va, lakin inay zî nişey biyar. O ino ez herb id gurê cînûno va. Inke vunuk, Ebu Ubeyde, siba ma qîyamet id, nizdîyê îşte 200 hinzar Xezze qetil bîyo. Pêr ino ha pê mil lîder û alimûn pê paşteyîn do. O hêne vun yê hasim ma, yanî yê duşmên ma, ma yin ra dawacî. Ino hal vun alimû mewerzin pay Seyda. Yanî ino zaf yo sorumluluğa, yo wasfo pîl. Nizdîyê 200 hinzar, 20 hinzar sadece sabî qetil bîyo. Inke inê sabî her tek tek ma ra hesab bibers ma se kên? Hesab mutlaka persên, hesab komî ra persên? Ayno, ay medenî êrîna roj ma ha xeberê ma aye wa. Ay gu nîş ro, ay gu nîdejê, ay gu meydon nîkot, ay gu of nîvat. Yanî ayno hesab xirab kerdî, mutlaka rojê qîyomet hesab aynona persîyen, yiz bên ortax in qetil. Yanî çunkî bisilmonê birê yenê, veray çimon yen hay kişên, o yiz kê xud nişên ro, o rojê qîyomet mutlaka bên, yanî yi, yanî geronê ino pêşên de, mutlaka pêşên de. Ay tutî kişê, endek qetluk bîyo roj çiqas înson şehîd kon tede. De, eka zî hanî binêz ena esta mantiqî ya, eka zî nîşkên hîn pê tifing û fîşeko ino biqedîn. Onê ku eciz bî ha, hayê çoy pê çinî ka Îsraîl, yanî hên bîyo, yanî hên gever ben, hên xeniqên, ay ra inka new von ma nîşkên pê sîlahon xo ino biqedîn. Von ma new ino pê vêşonî biqedîn. Gereka eynî bisilmoney ena vindirî ay uca. Ama Allah Quran de zî von, Pêxember aleyhissalatu vesselam ra von, "Inneke la tehdî men ehbebte, welakinnallahe yehdî men yeşa." Yanî aya ku ma ra yena heto nika, ez xususen şima rê teşekur kena. Allah şima muhafizi bikero. Allah zonî şima dahanê akero. Allah ufuk şima akero. Allah sermayê şima, reqêm şima Allah bizêdin. Yanî ma hêt xo ra vat. Fakat nêwirişt, ayek ma desta yena ma ayek. Ma komik wirişt, o gereka eşka wirişt, o wezîfeyê xo bikiro. O nêwirzen binê vercû ma ayet kerîme va. Hanî o qisim taximi ku qeylbîyen muer bîyo, wazeyn mun cînon riş ay zî est, ay ku redû bi en yekûnû me'el xewalifî, ay bînî fek'udû me'el qaidîn. Şêrên tor ay roniştona ronişên. Yanî ay ku nîşermayên, heya nîkên, û wela yên mun mîlet iz xo heşmetlî mun mîlet iz moşnên ra. Wela hecim yin iz yew xerom çinik mun Îslam alemî de, yanî yazux kenî, ey ra bütün bisilmanon ser. O îmon yi wehdonîyet Allahu Teala et, Xeza birê yina ve Xeza xo kerd qirbon ummet ve Xeza qey xatir Beytul Muqeddes ku wertax mal ma pêrin o. Xeza qey xatir ey Beytul Muqeddes mucadele do ve her kes gereka vajo ku ma xo ken qirbonî nîyo. Ve Xeza alem kufir rezîl kerd. Çunkî yo Xeza wa ha binî îhatey kaferon da, ama a Xeza 20 aşm bîya de çoy înon nêkerdên 20 aşm dewam kên. Belê. Îsraîl o roj vatên enî eka efendî ma yên televîzyonon xeber don. Yi, ti son wanên ti vonî, ti von ke yo sunnî û temom. Ti von ke veya yo şîî û temom. Nî şîî zon, nî sunnî zon. Xeza ra xeber nîdon. Sade mezhebona xeber don. Yanî millet kışkırtmış ken. Yo ben Tirk, yo ben Kird, yo ben Sunnî, yo ben Şîî, yo ben o zuqim, yo ben o zuqim. En pêr fitno kafiro mun mad kerdwê. Belê. Ey yazarî teyna mesela wîjdon bikir. Ero wîjdon sizên. Şima zerrê en topraxî de. Eka tiw, Îraq, Îron, Misir, Sûrîye û felon felon dewlet şima yo bînon detîş, gawir nîşken bêrî ta. Şima wata ku yo bînon pêrî şima gawir dawet kenonî ta. Bütün ey yazaron, ti nî mi nîva yanî ti son wanên ti vonî zey Îmam Şafîî û halbik nimaj iz nîken, Allahu alem. Yanî televîzyon sade ve sade mezhebcîtî von. Çunkî yi zî Îsraîl hay pawên. Yi von wa nî Îron Îsraîlî rid. Wa Şîî von wa nî Sunnî Îsraîlî rid. Yanî enî hurdîyeme duşmenîn memleketî, duşmen xelqî, duşmen in memleketî, duşmen dînîn memleketî, duşmen xelq, yanî o Îslam, o kafir in memleket id yaşamış ben, duşmen ayno pêrinê. Vonî ma en bikiri ku ma eno pê verde wa Îsraîl ser rehet ib. Yanî yo afata gird iz ena wa zaten. Ay qismo ku ay yên televîzyono qisey kin, aynî zon yin pêr şeyton, zon yin pêr fitno, yanî nî dewlet duşmîş bên, nî xwu duşmîş bên, nî siwa tuton xwu duşmîş bên. Yanî ey ra ma iz qehr bên. Evet, Îsraîl, Filistin uca ho bayağı çi biyo. Lakin ti vaj ma iz îta rehet nî. Wellahîl azîm. Xeberdayîş yena ma eciz. Ma gulê Îsraîle eciz. Ma embargoyê Îsraîle eciz. Ma şehadet ê hevalon xwu ra eciz. Yanî ti vajî ku ma yanlişî teswîb nîkên. Ama wa wirz we. Êr wa wirz we binê vercûn zî mi va. Wa êr wirz we. Wa wirz we vaj ya Rabbî ma wirişt. Heta nika ma ronişte ma wirişt. O Rabbî alem vernî yin şon, yin ken pak û temîz gunona, nomê yi Xefur. O yi zî kon bun, kon mucahidon. Çunkî sahabî Pêxember aleyhissalatu vesselam, zê Xalid benî Welîd, zê Ekreme benî Ebu Cehl, zê Emr benî As, in ca pê omey bî bisilmonê, ama bî degerlî, yanî herb kerdî, herb qezenc kerd. Xalid bi Seyfullah. Efendim işte, Ekreme, Pêxember aleyhissalatu vesselam va mucahid, muhacir. Yanî wexta cî dera ome cê Resulullah, va hicret kerd. Yanî fikir xwu ra hicret kerd. Bêrê fikir xwu xirab ra hicret bikin. Gelê ustadon, gelê meşayixon, gelê sivîl toplumu, wellahî herom roniştiş. Billahîl kerîm yo xezilonîya pîl şima r yena, ma r pîyerinir yena. Ma kuenî yo bin webalî gird. Sonra bêr ma ax kên, ma vun werivên, werivên la enak êr omî ma ser. Werivên ma o roj bişin uca mon comyerdon ma bişin xenî. Ma mon rezaletî di ma nişin, ma ena rezîl nîbîn, ma kepezli nîbîn yanî. Şima texmîn nêkirî ku şima kê xwu nişên ro şima bên muşerref. Şima esla muşerref nîbên. Çunkî o ayete tekrar nîkir, di heb ayet. Yanî şima yo şin mon cînon nişên ro, yo zî ay terê suk ters ver pêd nişên ro, şima mon aynon vindin. Era wurzê we, layîq bisilmonon o qeyûm, ma rî ferz gereka ma mon Îslam alemî de ma dîn bipaw, ma ena en topraq muqeddes bipaw. Tirkîye topraq muqeddes, ti şêr Îran muqeddes, ti şêr Îraq muqeddes, ti şêr Kudus muqeddes, ti şêr Xeza rakîn bîya muqeddes, muqeddes o. Yanî artık bînjeweyî bîyo şehîdon nîmenda. En pêr erd muqeddes yanî şuhedê ma en erdon dest. Gunê ma en erdon rişyawa. Bêrên ma en erdon xwu rî waharî bikir. Bêrên ma erdon xwu enî gawiron desta vej. Bêrên wa hukm ma ma dest di. Xirab ma zî o mi sare, o xirab ma zî wa zey ma tê bigir. Ma bisilmaney watak pay ra bi, Muhammed bira. Bisilmaney Îslam alemî wat pay ra bi. Ulema kesimî xususen. Temîn bi bala ra yo siyasî ku biyor sare xirab bi zî we mecbur ling, gorê lingê ma ra hereket ken. Belê. Seyda, ez em peynîya pers xwu pers û ma înşallah bikefên. Inke Seyda ma vûn, yanî Xezze ha qarşî siyonîsto mucadele kena, labelê aslında yanî Xezze ha qarşî pîr dinya mucadele kena. Inke yew teref, yew het, siyonîst û Amerîka xwu ra ha destek dona bide, ha peyîn da, silahûn yin dona, uçaxûn yin dona. Amerîka têna nîya wa, Amerîka wa, Almanya wa, Fransa wa, Îngiliz, evet. Belê, o hene, inke sa têna ayê nî, tu ez bîne ver behs ke, perê yin iz ha cêbay Muslumanon ra şoyn. O hene inke bu mesela ma vûn, Tirkîye 20 aşm o ha ana tertele soykırım ha bin, huma uçak, benzîn, mozot uçaxû huma ha Tirkîye ser ra şoyn. Demir çelik huma ha Tirkîye ser ra şoyn. Ay siyonîst şoyn Xezze, ay sabîyû, ay lîrû, ay qicû kişên, û yên tatîl xwu Tirkîye vîyanên, û huma ma qarşî înî nişê yo ning berz, ma nişê ver înî bigêr. Û ina, yanî pêr ca, pêr her kes ha pawîn wîrê bîno, şo yo ning nêerzun. Ino, yanî yo bela musîbet verî ke hûn ka yo, verî yo belay musîbet yo, verî behs ke, sadece ino zelzele o 2023 eme 50 hezar ra zaf însan merd. Yanî ma mûn kê xwu de mûn yo zelzelîya ma gûn bimir. Yanî ma merên de gûn kê gûn pê şeref xwu na, pê îmûn xwu na memir. Seyda kerem kir. Eka, yanî qala weş tu va. Îsraîl, yanî ca verî, yo mudo ca verî, yo roportaj kerd Îsraîl. Yanî enkera yo 30 ser enkera ver, ca perso vat şima in cîronon xwu ra rehet yo nîye, vat ma sade Filistînijon ra nerehet. Yanî Filistînij ma rehet nîverdên. Belê. Feqet Îsraîle yo mîletêka xebîsêka ehnewîna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ik ome Medîney Munewwere yo dektera nuşt. Yanî yo tüzük nuşti. Yanî yinid Îsraîl en Yahudî ard, hîdi hîrê qebîl yin uca bî. Ê hîrê mi qebîl ardî, tede qal kerdî. Va yo bêr şima rid, şima di herb bikir, ma şima di yardim kên. Ma şima pawên. Ma çi qede namûs xwu pawên, ma namûs şima pawên. Ma tuton xwu, mal xwu çi qede pawên, ma şima pawên. Bütün şart û şurto o Muhammed Resulullah ku Muhammedul Emîn, yanî söz xwu nêwen. Ama yo mudo taykê ki de en Yahudîyon karşı Peyxamber aleyhissalatu vesselam îda. Yanî în Yahudî wellahî çim yin ho Sûrîye do, ho Tirkîye do, ho Îraq do, ho Îron do. Ve gên yanî Allah dûr ber, înşallah munasib nîyeb. Lakin ena laza, yanî zalim Misir, zalim Urdun, zalim Suud ve ay bînî zî roj bib Îsraîl yinî zî gen. Yin uca text id nîverden eger dest a biyero. Fakat êr ti heton cêrî, ti hetonî mazotî şawên. Ma şin zerrê marketon homa renêz ma bütün mal Îsraîl vînên. Pêrî boykot o uca. Yanî qey xatirê Allah. Yanî çira şima terês çitay ra tersên, yanî şima çitay Îsraîl ra tersên? Xeza yo cesaret da şima ku va ez yo Xeza wa. Va ez 70 serr a bin îhatey kafiron da, ama va mi kafir mexlub kerd, va mi kafir perîşon kerd. Va kafir pê sîlah xwu nişkên, ma hay new xela mi kişên. Yanî wirze we en Îsraîlî qen hiç olmasa ek şima nişkên piro di zî, şima rizq Îsraîl bivirnî se, o roj bin Îsraîl zê, yanî ena, yanî haşa tu dî ma vonê hera von dayê. Îsraîl hera von dayê yanî. Ey ra wa ço texmîn nîkir yi xina rehet ruşên bi. Ma êr çendêk ma Filistînî ri duşmîş bên, ma vonê ku Xeza ha birê ma yê ha ezîyet de, ma siwa telaş ma ma yî za. Ma hene hol bizon. Yi siwa îta kê xwu ro nênişên, yi îta rehet rehet nîwên. Wanî wi siwa ay vêrno wextak herb kerdên, Muhammed Hadîn, von yo merdim yo mektub nuştên cê yo îdnên ro vatê en siwa belkî qezenc bikiro, en wextak herb qezenc bikir, nomê mi cê îd virazîyen. Sankî ti von enê ma ez enê întîkê ku nîwirzên, veng ku nîkên. Sankî înayî ba pawênî ku Îsraîl ben egemen, ben hukûmet û gird, en Orta Doğu de siwa qariş ma ez nîb. Felon meşreb, felon menseb, felon kes ez nomon nîdî. Sankî ti von qey yin yazî nuştu uca do Îsraîl, Allahu alem. Yanî durum o tirêsen. Ve wellahî bext Îsraîlî r çinî. O Îsraîl, a bon vizênî pere don Sûrîye. Çira don Sûrîye? Dahî Tirkîye ra don Sûrîye. Enî Allah. Tirkîye ken ca teng. Aha mesela, yanî eka tê örgüto Îsraîl o ken wê berden Tirkîye. Yanî hetonî enka ma çi xeyr Îsraîl ra dîyo en memleket. Roj Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ra heton êr Îslam alemî rojêk xeyr yena nîdîyo. Ay ra yo dewletê kafiron Îsraîl mon xwu qebul nîkerd. Sade Almanya di benê virazê tu dî Hititler 2-3 milyon înson ca kişt. Yanî şî Fransa şawit, şî Almanya şawit, şî Îngiltere, şî Îtalya, Polonya, heton ên ser Rusya, Putin mon xwu ra fetilnê. Yanî bende ênî aqil, gawron aqil bên. Yanî Îsraîl zaf quwetlî nîyo. Îsraîl nîşko Hamas. Ve nîşko Hamas, nîşko Hamas. Eger wa Amerîka pê paştê yin nîb, Îngiliz pê paştê yin nîb, roj bêr Îsraîl zaten yo fîşek nîteq Îsraîl uca remen. Ve ergeç Îsraîl uca ra şin, mutlaka ve mutlaka şin. Allah biyar werîye. Fakat bêrê wa barê ma iz tedib, bêrê ma iz qehreman ib, ma iz ezîz ib, zek tu nîba, yo deprem ben, yo tofon ma ser yen, ma hedir bên, körü körüne ma şin. Qenî şon masa ma zê comêrdon bimir yanî. Belê. Şêx Ahmet Yasîn wina zî vat, xwu ra vat. Ma, şima, ma qefle qefle ma mirên, lakin ma verd ma sey mucahîdû bimir. Û Allahu Teala yê şehadet nesîb ke, şehadet yê mubarek ib. Seyda, ez şima teşekkür ken. Berxudar ib, Humay razî. Allah emir xeyrlî û derg, sağlık, sıhhat bid şima. Şewa şima xeyr. Eyvallah. Allah razî bo, sarı çimon ser teşekkür ken. Allah şima muhafızı bikir. Allah qey xatir nomê xo pîl ken, ê biron mar wi nusret xo bişaw. Yanî roj nusret mo beklentiyê ma tabî ma wazifê xo kerd. Allah ra ago basîr, o rizqu gen ma dest ma rizqu têna nîwên, ma barê xo şawên Filistîn. Û qey xatir kibrîyayê xo ken, o qes qasî qeyl ma dejoy Filistîn ser, ên destî bên berz. Yanî Filistîn hîn mudo derg Allah mecal yin nîyed. Amîn. Yanî çi qede Qur'an id qisek Allah zikir kerd, de kom Nuhî ra bigîr, hetanî kom Şuayb aleyhisselam yin, hetanî Musa, het kom Fîrawn, çi qedo ku Allahu Teala înî bêrd helak, yiz ena hortlanmiş bib, yin iz vatê ma dinya wên, yin iz vatê ma înî pêxemberon qeyd nên, Allah Celle Celaluhu ey qisey ku Allahu Teala qey ku ma ca senad bigir, ma ca ders bigir, ma ogit bigir, ma quwet û qudret bigir. Allah qey xatir ay qisey ku Qur'an id helakê kafiron mar ard zon, Rabbi alem ey we'd xo êr Îsraîlî diz biyar ca. Allah Celle Celaluhu Îsraîl bawê ma nîverd. Rabbi alem bi nusret xo yin muzaffer kir înşallah. Enî qeralî ku, enî hukûmetî ku ena hay cê Îsraîl de Allah ê xelq yînî zî şarî kir, bîyê gundeverdayîş, ayê Misir şêr, ayê Urdun şêr, ayê Ereb Emirlîğî şêr, Emman û Behreyn û Suud, Allah ê zalimon sextona biyar war û meronî salihonî adilon û mucahidon herdê yînî biyar. Amîn. Homay razî bi seyda. Şewa şima xeyr ba. Eyvallah. Sarı çiman ser. Allah razî. Gelê temaşekerdox ma, meymanê ma, misafir ma, Seyda Mala Sahap Korkut Hatap, ma sual xwu pers kerd, ma Seydayî rê hêne teşekkür ken. Wext xwu da ma, Homay ti ra razî bi. Ma bernameyê Qala Reşt êrî tîya qefilnên, înşallah yewna roc, yewna saet id înşallah ma yewna meyman xwu ra yên şima ver. Şewa şima xeyr ba. Homay razî bi. Eyvallah. Eyvallah çocuk.